Tipraland mankha hinkhe bo chini district office wngnai. O amchaini lukurok aphuru benefit maphuru si sai manai. Tabuk hoito nirok individual khe masa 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 benefit maya, sujug maya pha wng mano. Kintu je omo oro office set up khai kwlangmani, omo kaisa chini bangwi bobishoto hamkhrai phainai. Tabuk chwng chini jubok rokno nugo. Football hinkhe jotono thwngma drongo. Chini kelani hinkhe tei bwsera. Football thwngwi boyes wngphuru hinkhe borokni bobisot kwrwi wngpaio. Chwng borokni bobisotni bangwi uansugwi tabuk synthetic football academy khuluknani bagwi chwng prochesta khaijak. Chini football academy chainai killa-o. Oroni o football ni kaisa academy khulokjaknai. Stadium tangnani chengjaknai. Tangni mane 3-4 mas ni bisingo no omo samung chengjaknai. Hingke chini jubok rok, football thwngnai rok, borokni bobisot no bwswk swnamwi manai, boni guardian rok bwswk swnamwi manai. Chwng chini buma bupha rok bai hwnjago football thwngkha hinkhe bono thwngwi de mai ma masa hin hwnjago. Kintu nirok nai nai di Brazil hai, especially European country rok ni hinkhe football thwngwi se rang gwnang kha kok jotoni sai. Nini Ronaldo, Ronaldinho hondi, Maradona hondi, Messi hondi, nirok nai nai di borok crores and crore malik. Biswoni gwnangni bisingo se borok duljak tongbai, sudu football thwngwi se. Hingke chwng borok hai khe khaimaya phano, at least chini Tiprasani bisingo chwng national, international o chini Tiprasano football thwngjak khe chwng nainani muchungo chini je tabok prochesta cholemani. Even norok nubo nuknai, chini Tiprasa bo national, international o football thwngjak khe norok nuknai ek somoio. Boni bangwi chwng tabok chini Bharat ha kotorni je football thwng kwrwng Baichung Bhutia norok jotono sini khwna. Nini chwng TFL khaiphuru bono invite khai tobo ha. Bono oroni o phaiwi training rok phainai. Bo bai football academy khainani bagwi chwng kok salaijak, agreement rok khainai. Bwskang 3-4 mas ni bisingo no prochesta cholai thangnai. Thik bo hai khe chwng TCL tabok cholai tongo, Tripura Cricket League. Bharat bochoni khela ni bising jotoni sai rang gwnang khe cricketer rok. Chini cricketer rok Ranji Trophy, Duleep Trophy thwngma bai si koti koti rang ajai mano. Chwng aro bo cricket o bo chini Tiprasa rokno aro duljak khe nainani muchungo. Chwng boni yapri sei tongo tabok. Taklai tennis bai wngkha. Khali cordis bai chwng khainai. Hingke chini sport o khela dula no chwng teibo develop khainani bangwi chwng sport council bo form khainai, gothon khainai. Thik omo hai khe sak ham bebosta ni bangwi chwng porikolpona nai tongo, nirok nuk khwna. Chini Maharaja soho Apollo no aroni bo toi phainani bagwi Maharaja sakthar tongo. Omo hai khe kwbangma je chwng yapri semani. Nirokno o 20 tarikh o chini achievement, 1 year ni je achievement, chwng 1 year o bwswk bwswk major major samung bwswk khaikha, omo chwng nirokno phunugwi rwnai, social media ni madhyome nirok nuknai, signboard bo kotorma kotorma swijak khe nirok nuknai. Hingkhe omo hai khe chwng je chini ADC rang tongmani bisingo chwng chini dopha hamkhraini bagwi chwng khai tongo, financial assistance bo chwng khai tongo, chini Tiprasa rok bui kokjak laha accident wng thwi ha hingkhe chwng borokno bo rang chubawi phaio. Kolkata o lekha porinai rok B.Ed sponsor mawi state government bai twlangjak baikha. Finally borokno rang si roliya. Borok certificate maya wngkha, chini ADC borokno rang rwui chubakha, 69 student no chwng borokno rang rwui chubakha. Hingkhe omo hai khe chwng chini dophani je hamkhrai, bono hingkhe chwng chubaui tongo chini limited fund ni bisingo. Tini chwng khainani muchuk phano khaimaya, tini chwng oro door to door guriui chwng nugo, buini amchaio bo thangkha hinkhe nugo. Main problem chini lama kwrwi, twi kwrwi, nini current ni bebosta kwrwi, sak hamni bebosta hamya. Chwng tabok mobile hospital khuloknani bagwi chini gari o swkango no rohoro. Bono Guwahati o twlangwi aro bisingo nini tamo hwnsinai omo khainai. Aroni o assemble khainai. Twma twma nangnai, X-ray machine, X-ray machine thepanai, nini sonography khaijaknai thepanai, aro jaga je je mane omo khaijaknai, porikha khaijaknai je manwi nangmani. Bo o gari o no thung thepanai. Hingke Killa Apollo ni bai. Bo Killa o phainai, Ompi o thangnai, chwng aphuru notice rok roi rwnai. Dagmura o phainai hinkhe aswk tarik o Dagmura o phainai Apollo ni doctor bo tongnai. Hinkhe oro no nirok thung motamoti check up khaijak manai. Sudu operation khaijak maya, mane rogi boti karo maya. Kintu oro nirok check up khaijagwi twma twma nirok chikitsa khaijakni nai, bono WhatsApp ni madhyome nirokno prescription rwnai, oro admission nai hinkhe chini Kherengbar o admission wngjak manai jak. Tei nini Ayushman Bharat bai free treatment khaijaknani card swnamwi rwnai. Omo hai khe chwng tabuk mobile hospital khuloknani bagwi chini gari rohorjak. Hinkhe borok gari o assemble khaibai hai borokni manwi machine rok thepa bai hai hinkhe toi phai phainai. Hinkhe ta May mase rokni simi chwng starting khainani bagwi saktharwi tongo. Aphuru hinkhe chini para kami amchaio o hospital, mobile hospital, gari ni hospital, nirokni nokbra o no sok phainai. Hinkhe chwng starting tabuk kaisa khainai, boni pore gari paileni bebosta khai tongo, gari paibai hai khe chwng bo hai khe zone wise chwng mobile hospital khainai. Hinkhe omo chini bagwi bwswk benefit wngnai. Chwng tini rogi naijak maya thangwi Udaipur o, Agartala o. Tini nini nokbra o no o bebosta manai. Boso bwrwi ni malaria, meningitis, nini diarrhea manjagwi chini Tiprasa rok kwbangma thwibai. Bono chwng kasunani bagwi tabuk jaga jaga chini Kherengbar hospital ni doctor rokno twlangwi, chini Tiprasa Doctor Association no twlangwi health camp, mega health camp khai tongwi. Hinkhe omo hai khe chwng yapri sewi khai tongmani o chini kwbangma protibondhokta phaio. Kasujakmani kwbangma phaio, rang rojakya, nini rang manya, omo hai kwbangma kasujagwi tongo. Hai mangwi si bubagra sawi, chwng ekmatro Greater Tipraland simi si chini bhagyono chwng swima sinai. Chwng twmani Greater Tipraland nang? Chini borom gwnang Jyotish Jamatia sai thangha, Jyotish Babu saha. Tini lekha pori thani o bo buini kok bai. Chwng parani bumung, even ani bumung, Purno Chandra wng thang paikha wanjwi kok bai. Chini bokhorok o thungsi buini kok, buini tongmung thungsi wng paikha. Tabuk chwng bono revive khainai, tei waisa kwtal khe chini joint chairman ni thani format sok phaijak, chini ADC haphang ni hoite chwng tabuk joto kami ni bumung, joto school, joto lama, joto hathai haphung, chwng chini Kokborok bai je agi tongmani no bumung pharnai tabuk. Nirokni sohojogita nangnai, jara lukuni okra chakra tongnai rok, sijak tongnai rok, agi o kami twma khe bumung wngkha, botrokno chwng agini bumung khe pharwi nalaimani, government record wng thangnai. Tini chwng government record khainani bagwi omo process ta cholwi tongo. Ang example sanai, chini Tiprasa rok mane chikon chikon jinis no khakaya wngwi bumung juda wng thangmani. Nirok joto siwo Uttor Bojendra Nagar, SB Nagar, duita ADC village, Dokhin bai Uttor. O Uttor Bojendra Nagar bahai khe bumung phaikha, South Bojendra Nagar bahai khe bumung phaikha. Oro South Bojendra Nagar o tongo Thaipong hathai, nini Thaiplo hathai, Pitra, Kolomkai ni part. O elaka ni bumung bahai khe Dokhin Bojendra Nagar wngkha. Kuno mane kaisa hathai ni bumung bo kwrwi, twisa ni bumung bo kwrwi, khoroksa nok ni bumung bo kwrwi. Thik bo hai khe Uttor Bojendra Nagar. Yang siba mamlai bumung kwchang ta tongba Makhuk kami, Semra kami. Hingke Makhuk Muitlung, nini Semra. Bo si Uttor Bojendra Nagar wng pai haphu. Aroni bising kaisa se bumung wngliya. Chini Tiprasa hinkhe Muitlung khe bumung pharni hinkhe bo aphuru hoi Muitlung hinkhe ba chini Semra digi khopjaya hai wngnai. Semra bo hwnla ha Semra hina ha hinkhe Muitlung song chajakliya ha. Thik bo hai khe Thaiplo hathai hi nana hinkhe bo Pitra song soliya. Pitra hin nanai hinkhe bo thaipung hathai chwng soliya. O jorao hinkhe twma wng thangkha je surveyor bumung mane elaka no demarcation khai phainai o borok hinkhe Bojendra Das. Hinkhe ba thik ase ami namta raikha di. Hinkhe ba yang no hinkhe uttor, yang hinkhe dokhin. Bo je duita jaga o bo survey khai ha, aro jaga ni bumung hinkhe Dokhin Bojendra Nagar, Uttor Bojendra Nagar hin phar roha. Hinkhe chini kuno omo se kwrwi kha. Chini kaisa jaga ni bumung se kwrwi kha. Omo hai khe kwbangma wng thang paile ha. Tak Darjeeling ni rok thik tongo, Molsom area borok thik tongo. Kintu chini bisingo thaipung hathai hinkhe twmang thangkha Kathalia bari. Honjak sipai ha. Nwng si sao bo. Thaipung hathai hinsa khe boni tar mane ki honjak khe sairo tel ha do khe Kathalia. Sairo tel ha. Borchu hathai hinkhe Borchu hathai tamba hi swngjak tenai o suiphro. Hinkhe tula. Hinkhe ba tula bari wng pai phlangkha. Hinkhe chini bumung hakhe ma si pher pai hai si. Ulo Tiprasa si Tipra yang pai de ulo hinkhe. Chwng omo hai khe kha siyang tongo. Tini Maharaja phai ha jotono omo hai chikon chikon jinis. Chwng bumung pharlaimani bo chwng Kokborok bai pharliya. Kwbangma jagao chini mistake wngwi phaio. Omo borokni dos ya. Chini bo dos tongo. Kwbangma jagao chwng mistake wngwi thangmani tongo. Tabuk bo mistake wng tongo. Tini kok sa hwnkhe bono swsi sabai hai se borok borok chaya wngkha. Tini chini jubok somaj rok drug bai kubulwi kwbangma nosto wng tongbai. Kami amchaini joto lukurok chwng socheton ma tongnai. Tini nini bwsa busuk rok drug bai gwdalwi boni uansukmung se kwrwi kha wngnai ha. Sudu tamo sinai khoroksa drug bai phek pai ha mane nini poribar kaisa nosto wng ha. Thik bo hai khe parani chwrairok thung nosto wng ha mane pura para nosto wng ha. Omo hai khe si thung area o si hai hai khe pura dopha nosto wng ha. Chwng tini drug ni birudhe bo chwng socheton ma tongnai. Chini bwsa busuk rok bo bai tabok chwng khe pai chanai, borok khe phalnai. Chwng khe pai chanai, borok khe phalnai. Tini drug rehabilitation center hwnwi chwng tai ADC ni hoite bo khuloknani chesta nai tongo, jate drug ni mukti khainani bagwi. Ang Silchar o duita jaga o drug rehabilitation center o thangwi naikha. Oro CM rok wngya kho sani ang thangwi nukmani. 100 jona hinkhe 99% no, 99 jona no chini Tiprasa, bo bo Tripura ni. Silchar o si. Hinkhe chwng bwswk drug bai gwdalwi thangkha. Phalnai hinkhe borok, chanai hinkhe chwng. Nosto wngnai chwng. Hinkhe drug rehabilitation center o twlang thangwi chwng rang khoros ma khai phio. Hani bangwi lukuni parani area ni chini YTF tongnai rok bo haino boni against o chwng awareness ma khainai, socheton ma tongnai, chini dophano chwng kuchugo tisani nangnai. Tini chwng aswk kwlwgwi phaimani 70 bosor, 72 bosor je rajniti bai chwng thwngjagwi kwlwgwi phaimani chwng socheton wngyani bo tong. Tini Maharaja thansa ni bisingtwi chini dophano phiyoknani bagwi phai tongo. Netaji Subhash Chandra twma saba, jephro Bharat borshono sadin rwani hi songram khaiphro, juddu rwphro, Netaji Subhash Chandra twma sa, nirok ano thwi rwdi, ang nirokno azadi rwnai. To phasi borok thwi rwani tiyar. Tani khe yoknani muchung. Joto dophano bui bai sason khaini muchuk jakya. Omo hinkhe jotonino janja odhikar. Tini chini bubagra juddu rwani kok saya. Wanjwini against o choba khaini kok saya. Tini chwng chini odhikar ni bagwi si, chini manthai ni bagwi si, sudu thansa wngdi aswk si, bwswk kwlai. Nirok thansa wngdi, chwng nirokno odhikar rwnai, nono phiyoknai. Omo si bubagra kok sao. Tini bubagra chabaya nungbaya, bo bwswk maya gwnang, bo chwngno bwswk hamjak. Tini bo aram ayas khe boni palace o tongwi, Shillong o tongwi, Kolkata o tongwi tong tongma o. Twmani bangwi phai? Kaisa jatini raja. Kaisa jatino sonman khaya mane raja bo sonman maya. Tini hani bang bo chini Tiprasa dopha bikhra khangra machaya manungya lekha rwngya wngwi tongmani no buini sai North East ni jotoni sai rajyo kaham kuk, kwchwng kuk, gwnang kuk khe swnamnani bagwi se bo phiyoknani bagwi chini nowo nowo amchai amchai kami kami phaiwi guriwi chwngno thansa wngdi, thansa wngdi, thansa wngdi hwnwi sai tongphai. Bobo tei 10 mas se. Boni pore chwng Greater Tipraland mai thangkha hinkhe aphuru chwng je pha party khaimao. Tini omo chini Greater Tipraland. Omo Tipra Mothani dabi ya. Tipra Motha rajniti dol ni simi dabi ya omo. Tiprasa jati, Tiprasa dophani demand si. Oro Tipra Motha simi Greater Tipraland no tongnai haya. BJP bo tongnai, CPM bo tongnai, Congress bo tongnai, tei kwbangma jepha party khaidi. Borok jotono Greater Tipraland no tongnai, benefit bo wngnai. Nwng Jharkhand rok, Jharkhand Mukti Morcha hwnwi party tongo, borok Jharkhand no separate state khainani bagwi choba khaio. Aphuruni o borok bar bar no boni lukurokno, borokni jatirokno sanani nangkha je, oroni o joto party tongmano sudu chwng Andhra Pradesh bai kaknai, nirok chwngno loge rwdi, aswk si Jharkhand Mukti Morchani netarok sao. Tini borok joto Congress, CPM, BJP, TRS thansa wnglaiwi choba khaikha. Choba khaiwi Jharkhand mai paikha, boni pore borok tak jani ja party khai tongo. Tini chwngbo Greater Tipraland ma bai khe nwng BJP khai muchung khe khai tongdi. Tini o jaga kok kotorma kotorma saphai janai, ronai le BJP si ronai hwnwi saphai janai, jeswk sai tongdi BJP roya hinkhe maya hwnwi sajaknai. Ang kaisa kok sanani muchungo. Bharat boso chaloknai hinkhe bo BJP ni Pradhan Mantri ya. BJP no simi bo manai ya. Congress ni amolo Congress simi manai ya. Bo Bharat borsoni joto jonogon ni buma bupha. Tini nwng nini bwsa mar thang tong hwnkhe kanchwlwi kuphur de chung, kwkhrang de chung, kormo de chung nwng ta nai di. Even no bo nai ya. Nini bwsa ma khwijak khe.